Salamat sa RTN. Hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Philippines Network, DZRL, Batak, DZKI, Iriga, DYKB, Bacolod, D1KC Cebu, DXKS, Surigao, DXKO, Cagayan de Oro, DXXX, Zamboanga, DXKD, Dipolo, DXKT, Davao, DXDX, General Santos, RPN, Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, lamig kay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bagong gumagabloom. Charm Fabric, lamig kay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to midnight shine. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to midnight shine. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya
kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahig. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. It's 16 na kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Miyerkules. Banya to sa lado technical si Chabi na obra. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Taon man si Chief Engineer Abelindo Naturalio. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga, dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Siyempre digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur. Mauran-uran na panahon kaya duman sa mga maruluwas pa sana sa endang mga harong maralaog sa opisina. Magdaratabi ni na payong asin kapote. Talagang panahon na ini, panahon na nin tiguran. Alata si Kapitan Melvin Barayoga kan Barangay Sagrada nagpost na mayo ngayang baha sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Sabi man ni Chicks Pardo, ulat-ulata. Ay tapos, mamamatian yan, maririsayan kung talagang dahil nababahaon ang Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Pag nagbagunas na ang mga makukusog na paguran, nigdepo sa satuyang lugar. Yan nga ni sa probinsya ka na Albay, duman sa Banwaan ka na Uwas. Kaya nag-uura na. Kaya nyako digdi alang na maray ang lugar. Uran ngunyan bako pa man lakop. Pero grabe man po tinampo pasiring dyan sa Kagmanaba, Imakuto, Uwas, Albay, dyan sa may mga resort. Kaya lang talagang mamantinir po tinampo dyan. Siyempre may mga negosyo arog kan mga resort. Kung arog digdi sa probinsya nin Camarines Sur na pinapabayaan tinampo daw nga ni ibang mga politiko digdi guwang resort yan sa coastal na Banwaan ka na si Ruma ay ano na yan personal sana iniisip nindo pero nag-i-income ka mo personal man. Dapat po mag-isip-isip ibang mga politiko digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur. Kung puro sa naka mo pagpaparayaman pag nawara ka mo digdi sa kinabanda manindo yan madadara sa ikaduwang buhay. Anisipo nindo magserbisyo ka mo nin tultul. Abang yayaman na nindo digdi po sa probinsya kan Camarines Sur dynasty pati abang yayaman na mga personal sanaan pigpapara isip kan ibang mga politiko. Tapos pagpapara sabihon number 1 tourist destination ay Inda. Ang destination nindo number 1 saka mo nag-i-income alagad sa mga taga Camarines Sur tios. Puan dipisil digdi po sa satuyang lugar. Hoy, good morning man ki Vice Governor Sal Portuno Jr. asin man ki dating Congressman Sal Portuno. Pataniwad man liwatan Bureau of Immigration sa publiko manungod sa mga love scam job offers sa ibang nasyon. Pati pala ng pagkamot igwa naman mga scam ay ano ng buhay tayo ni digdi sa kinaban.
Ginibo ka na ahensyan pagirumdum makalihis na maisalbaran sarong 24 anyos na babaeng Pilipina haliduman sa Cambodia asin ibinalik sa nasyon makalihis na mapirita na magtrabaho sa sarong lab scam hub duman sa Pompe. Susog sa iya pigtawan siya nga promesa na trabaho bilang sarong representante sa serbisyo sa customer para sarong kumpanya nin online betting. Paliwanag ka na biktima na nakareceive siya na job offer halis sa iyang dating katrabaho. Enot siyang naglupad pasiring duman sa nasyon ka na Taiwan bago nagbiyahe pasiring sa Cambodia. Pag-abot niya, sinabi ka na sa iyang among na nakipag-ulay siya sa mga namamanwaan na Amerikano sa paagi ng social media sin mga aplikasyon. Sinabi niya na kung ininda na abot ang kinakaipuhan na kota, an makukulugan sindanganing magtrabaho sin maabot ang kota. Asigurar man kan gobyerno ang gabos na tabang sa biktima matapos ining makabalik sa Pilipinas. Padagos man ana pagtabang kan ayon siya sa iba pang kaso ng human trafficking na nagbibiktima sa mga Pilipino. Nagpapabiktima man kaya ng ibang mga Pinay. Kadakol na bagangon yan na mahiling mo sa mga social media. Halos maghuruba ng kababaihan. Ay ano nang mga nangyayari po ini sa tuya. At teacher, sige nito tarak-tarak. Baga nagluluwas na po sa social media kung ano-anong mga pwedeng maindagaran sarong lalaki. Kaya kung minsan dahil kung nababasol na ibang kalalakihan na igwang mga linulupigan digdi po sa satuyang nasyon, dakulan kaso nin panlulupig. Sa mga sulot pa man sa nakayakan ibang mga babae ngunyan ay talagang kumbaga malanit sa paghilingkan sarong lalaki. Yan po ang dipisil na mga nangyayari ngunyan ng mga panahon. Halos maghuruba na bagan ibang mga babae dyan sa social media. Madadalan yan sa mga reel, kung ano-ano na sa nata. So TikTok medyo luminayaloya na. Pero natoktoka na. Mga para TikTok. Ang sakit po pag-arog na kaya na nagpapahiling na garo kaugmahan naman kan ibang mga kababaihan na magparapost sa social media na ipinapahilingan sa indang mga lawas, lalawgon na nakakaraot sa matakan ibang mga kalalakihan. Baga sa social media, mga kabastusanan iba na nagruruluwas po ngunya na mga panahon. Yaon pa dyan ang online gambling na pinagdidinunsyar ka na mga obispo kan mga kapadean digdi po sa satuyang nasyon. Bako sa na nga so isabong ang mga online games ngunya na panahon, online gambling kundi igwa na naman pala mga bag-o na nakakaraot sa kaisipan kan mga hobenes ta ansugal baga nakakaraot pag dai katataong mag-control. Si dating Presidente Erap Estrada nga ni, iyo ang naging dahilan itong sa weteng. Kaya siya na-impeach, nakasuhan in plunder. Ini po dapat idinunsyar ngunyan kan sa tuyang mga kababayan talaga bakusan na kan mga kapadean ang mga nangyayari ngunyan na mga online gambling. Kadakol po ang natitintara na magkawat kita pating mga Pilipino kung minsan abang ihilig makipagsapalaran sa sugal, itutungod na sa nanin bagas, ibabakal na sa nanin mga pangangaipo sa pamilya. Uy, pinagtataya pa sa STL. Maray daw yan na mga kumbaga sugal po saro yan sa may dakulang epekto kan sosyudad. Nagiging tios kung malulong ka sa sugal, ang nangyayari po digdi sa satuyang nasyon, kadakol na mga hobenes nalululong sa sugal sa online. Mga hoben pa
Kaya ini po ang saro sa nagpapatios kan mga Pilipino. An iba na abang hilig magparasurugal, mayo nga ning kinakarakan. Sa inman na sulukan rin kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Ang pagparasurugal po, kan bataan nagsusugal bagadig di po sa satuyang nasyon, bako sa naman mga gurang, kundi ang mga hoben na kumbaga natatangad ninda. Sa mga gurang ang sugal. Nai-influensyan paan sa indang mga kaakian. Kung minsan mahiling mo sa mga aki, pati sugurang kaibahan na nagsusugal, nagbubulang. Yung panahon pa nin, kumbaga mag-eskwela dapat. Ano ba po kayang mga kamagurangan? Minsan tinutulirar man. Kaya nagiging sugarol ang sarong aki, kung ang magurang, saro man na sugarol. Iyan pinapangarugan, imbis na magpadara nin tultol. Iyan po ang dipisil, digdi sa tuyang nasyon. Tapos kung minsan, inipating mga kapitalista digdi po sa tuyang nasyon, ano ba mga politiko, mga sindikato. Arog ka itong mga subuot para bulang na ito, para chopi mampalan, kaya pinasaral bids. Nagruruluwas na po baga kung ano ang epekto kan mga sugal. Itong sa pugo, nagluwas na, ito kuan kumbaga, kukunya na, nabubuklat na, nabubulitlit na ang mga kalukuhan kan ibang mga politiko, kabali pa ang ibang mga negosyante na mahilig sa mga illegal. Pasil sa nang magpagadanin tao. Maabutan na panahon, maluwas po kung isayan mga embelto digdi sa pagpapagadan duman sa mga parabulang na pinag-arapon subuot duman sa may Taal Lake. May saro pala na babaying ang nagluluwas pati duman sa retrato, garo kalalawgon ni Vice President Sara Duterte. Ay tapos, pag yan po napatunayan kung isay ang babaeng yan na baga may katungdan pa sa gobyerno. Tapos iba, subot may mga embeltong senador. Ini po ang dipisil digdi po sa tuyang nasyon na kumbaga nalululong sa sugal sa tuyang mga kababayan. Maray kung nakikinabang manintultol sa tuya pong mga kababayan, nagkapira sa nabagan nakikinabang arog kan STL. May porsyento da ang chief of police, ang mayor, ang governor, ang congressman kung igwa pa dyan. Bako na pong turol-tulan ang nangyayari digdi po sa tuyang nasyon, imbis na magpadaran mga politiko nin karahayan, sinda pa ang nagigibunin kararatan, imbis na sindan magin ehemplo, magin modelo kan sosyudad. Saan sugal po, saro yan sa ginigikanan nin tentasyon. Ikon na daog ka, ninrenibo, pigparapagalan mo. Marayso, nanggana, okay lang. Mayo pa pong, kumbaga, nagyaman sa mga sugarol, adaklan, permeng nagiging render kwintas na sabi, daog. Aray kung naarog kay ning mga kapitalista arog ki atong ang ki Chavit Singson kundi ngunyan nga ni nagluluwas na mga problema ninda. Kumbaga nagkakasirilaw sa kwarta bakong sa tamang paagi nakukuan ninda ang kwarta.
Ang sugal kung ihahawig niya to sa demonyo baga sa tentasyon. Bako man makajos an although nagpuna na sugal kan panahon pa ni Kristo na si San Pedro nga ni ikinunyan siya ikinanta kan manok nagtukturaok ipagkakanulo ka ngaya Hesus Kristo kana sa imo man sa ng disipulo angon yan kadakol ang nagkakanulo sa indang mga among yan po ang dipisil na nangyayari digdi po sa kinaban. Kumusta man pala dyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur ki retired Air Force Alex Celeste ki Grande Asinman ki dating kagawad Lou Villano. Dagos man na support ka na ako Bicol sa mga makabuluhan na youth projects duman sa probinsya ka na Albay sa tabang man ka na Project Smile pinagsusuportahan man na mga jóvenes pag-abot sa edukasyon pagtatanom salud asin man mga livelihood basta para sa jóvenes game subuot sindadyahan ali sa recreational activities sagod sa pre-printing kan school projects yaon man na Bicol para magtabang asin na magsuporta jóvenes tara nang magkasararo para sa masa makulay progresibong futuro. Sabi ba kan iba dapat niya bako sa nang sa probinsya kan Albay pagparatutukan man kan ako Bicol dapat niya digdi man sa Camarines Sur. Hindi siyempre alangan man taga dyan na ako Bicol Party List kita iguaman Party List sa syudad kan Iriga alaton taman an ML kung ano man an gigibuhon ni dating Senador Laila de Lima ngunyan saro ng Congresswoman kumbaga nominee kan Party List na ML. Guaman po kitang saro pang party list digdi po sa ano yan probinsya kan Camarines Sur kundi garuday mo man maasahan puro sa naman tarpaulin an Bicol saro-saro sabikan sa tuyang mga kababayan garo ngaya puro sa naman tarpaulin nakaatat sa saro man na dakulang politiko digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Congressman Garbin ang nagfile po ng resolution duman sa Kongreso asin number 1 na focus sa national territory asin man restrictive economic provisions kan 1987 Constitution dating constitutional o sa dating constitutional amendments sa chair champions pragmatic non-political reforms former chairman kan House Committee on Constitutional Amendments and the incumbent ako Bicol Party List Representative Alfredo Igarbin Jr. has filed resolution of both houses. Number 1, a landmark proposal seeking to amend targeted economic and territorial provisions of the 1987 Constitution. The resolution zeroes in on Articles 1, 12, 14, and 16, focusing solely on clarifying the definition of national territory and easing economic restrictions without touching on political term limits or governance structures.
Garbino is stirred key constitutional reform discussions during his tenure as committee chair, described the measure as a credible and focused reform effort aligned with both international law and national development needs. This is a constitutional refinement, not a rewrite, said Garbin. We are aligning our national territory with our hard-won arbitral victory and opening the door for economic growth while keeping sovereignty and national interest intact. Key features of the resolution explicit inclusion of the EEZ, continental shelf and the West Philippine Sea as part of the national territory. Adoption of unless otherwise provided by law and select economic provisions, allowing Congress flexibility to legislate economic measures without needing constitutional amendments. This includes the 60% Filipino citizenship requirement and the exploration, development, and utilization of natural resources. Number 2, transfer and conveyance of private land. And number 3, operation of public utilities. And number 4, ownership of educational institutions other than those run by religious groups and mission boards. Also to be reviewed is the 100% requirement in the ownership and management of mass media. Maray ta nakaibahan ana mga miyembros ka na media. Same for the 70% Filipino citizenship requirement to engage in the advertising industry. Garbin also emphasized the legislative mode of charter change being pursued, requiring a 3/4 vote of all its members, a process that reinforces transparency and democratic accountability. We need reforms that work within the system, not around it. Garbin stressed this resolution provides a clear and credible path forward without the baggage of political agendas. The resolution has already drawn attention from legal experts, economic planners, and foreign policy analysts for its clear focus and respectful approach to the Constitution. Mga kumbaga sa mga party list ining ako Bicol saro sa dakulan na nagiginibuhan duman sa Kongreso para sa kapakanan kan sa tuyang mga namamanwaan. Kaya kumbaga pag-abot sa mga bagay na yan dakulman an nagtatangkilik kan ako Bicol party list digdi po sa tuyang nasyon sindaan na saro sa igwang mga ginigibo na mga bill para sa karahayan kan bako sa ng mga yaon sa low-lying sector kundi maski sa iba pang mga kababayan niya to pag-abot bukan panahon sana si ML si Congresswoman Laila de Lima pwedeng asahan taman po na makakuakitanin mga darakulang proyekto tapos mga bill na ipapasar duman sa Kongreso, kumbaga veterana naman po ini. Si dating senadora kunyana congresswoman kana ako ano yan ML mamamayang liberal. Kaya na riribong ta paguna ML Mobile Legend. Congratulations man pala sa tuyang bagong regional director kana Philippine National Police sa tubong Iriga ining si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr.
Sigon sa city government of Iriga proudly celebrates and congratulates its very own Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. on his well-deserved appointment as the new Regional Director of Police Regional Office 5. Proud son of Iriga City, your appointment is a shining moment of pride and inspiration for every Irigueño. Your success is a testament to the strength, dedication, and excellence that define Irigueños in national service. Once again, congratulations to our very own Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Subong San Francisco po pala ini si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Taga San Francisco, digdi po sa siyudad ka na Iriga. Congratulations po sa imo, sir. Nakaresibi man na on inpatient transport vehicle o ambulansya na dosing banwaan asin syudad digdi sa Camarines Sur halis sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Ang mga unit and formal na ipinagatao sa mga beneficiaryo sa sarong turnover ceremony na pinagasagibo duman sa Quirino Grandstand Manila kan nagtalikod pang Hulyo 9 ngunya na taon. Pinanginutan mismo ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga nakaresibi ka na ambulansya sinan banwaan kan Juan syudad kan Iriga, syudad kan Naga, Bumbon, Baaw, Bula, Kanaman, Del Gallego, Garchitorena, Lagunoy, Libmanan, Nabua, Asinman, Tinambak. Nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Felix dan patanin ang lokal na gobyerno kan Ginubatan na naglalakop na pinagsusubunan ng CAM na nagpakapit din subot empleyado kan sa isang opisina na nagkatoon uniform alagad nagkahagad subot ng bayan. Ang sinambit naman ng CAMer nagpiling subot na nagkapatirang barangay sa Ginubatan at iba pang munisipyo na nagkataon ng mga form at hininingil ng bayad na ribaikan mga promesang ayudang halik naman iba-ibang programa kan gobyerno. Ang sinambit ng bagay, pinag-ikamilar naman sa opisina ang mga individual o kaya empleyado na magkaipak sa labangan muna sa LGU o kaya sa barangay council bago ito sa mga kaharuman o kaya sa komunidad para maging maliwan o malinaw ang objeto sa komunidad. Pasunod ang tamang proseso at malinaw ang anong mga karibungan o panghandang haliman sa siring sa ining sistema. Utang na para sa tulad ng pagkapargada ka ronda. Ikaw na pag-ibig ka respond. Field Report! Salamat Karondang Atan sa imong mga dugang na informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika.
Kidney Care Time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, masakit din ang likod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound. Nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, ramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This program is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan rinconada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 42 minutos. Makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga. Nagbabalik si Karondang Atan. Pasok. Salamat sabi, Karondang Philip. Uya pa ang dugang na pagpareta. Nagpapatanid ang Department of Trade and Industry o ang DTI Sordomon sa publiko kontra sa mga taong nagsasagi-sagi na empleyado kan sa isang ahensya at nagsasagi musubot in inspection ng LPG products at in accessories na ginagamit sa mga harong o kaya negosyo kapares at mga tindahan o kaya kakanan. Ang bagay na ipinagpapagirumdum ng ahensya na dahil nagsasagi mo ng tiring-tiring aktibidad ang DTI o kaya mayoning tiring ka ini na aktibidad na konsehit na sa lampang barangay nagpapatiring ang sinamit naman na nagsasagin-sagin na empleyado. Pinag-iing kami naman ng DTI at gamot sa maging pag-monitor at hindi makipag-ulay tiring-tiring pakong autorisadong individual. Kuling sa may tiring-tiring insidente, tulos sumot mag-report sa provinciales na igwaning proteksyon o kaya totoo na empleyado kan sinabit naman na ahensya. Tatag niya ito na barata sa lado lokal kabarkada karonda. Jonathan Oliva Report. Field Report! Salamat, Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Palan sa Banwaan ka na buhi di po sa probinsya ka na Camarines Sur OI singon niyan iyo si Vice Mayor Christian Etsipari. Sa garumay mga lakaw si Mayor Lacoste sa out of town. Manman sa sangguniang panlalawigan ka na probinsya po nin Camarines Sur, si Siyay na Chairman Pamangiraray kan Committee on Education as in man Committee on Energy, Electrification and Franchises for the second time o ikaduwang pagkakataon. May dugang pang chairmanship ang pinagtao sa iya ang Committee on Laws and Review na dating pinagkakaputan niya bilang Vice Chairman. Sigun ki Board Member Shay Noble, magiging updated siya para sa iyang Vice Chairmanship as in membership dahil ta nag-finalize pa sana kan mga chairmanships sa 22 na standing committees ang sangguniang panlalawigan kan Camarines Sur. Naligdi po sa Rinconada area, saro ini sa mga bukal na talagang nagtatrabaho.
si Bukal Shaya Noble. Sa taman na digdi po sa syudad kan Iriga, obserbaran taman kung ano man ang gigibuhon ni board member Bruno Oliva. Siya saro man sa orgulyo ka na syudad ka na Iriga na Bukal. At pamanlugod, magin arog man siya ni Mayor Rex Oliva durante ka na board member pa diyan sa Sangguniang Panlalawigan ka na Camarines Sur. Sabi ni Bukal Attorney Shai Noble na makaulay ko po ini ngaya digdi sa mga Bukal no daw nga ta nagtatapnat sir si Donan Onyate pero ngayon pag abot sa trabaho ako ngayon nanginginutan ay pambihira. Tao talaga ngayon iba man. Ang mga taga-Rinconada talagang naiiba. Yan po sa Banwaan ka na Lagunoy, saro sa pinakahoben na alkalde digdi sa Bicol, si Mayor Jigo Lois Pilapil, iyo ang pinakahoben ng local chief executive sa bilog na Kabikulan. Siya na 22 anyos, sarong taon na matua sa pinakahoben man na alkalde sa bilog na nasyon na si Jamela Roma kana Rizal, Cagayan. Magrumduman na kan nakaaging eleksyon ang isyu dapit sa edad ang pigbatikal kan mga hobenes sa politika kipilapil. Idinidai nagtrayumpo asin linamangan niya na 918 botos ang kalaban na senior citizen. Ang hoben na pilapil ang piglatagan nin apat na kandidatong kaapelyido niya na pighihiling sarong pang paribaraw sa mga botantes. Inian pigdiskwalipikar kan COMELEC basado sa regulasyones kan ahensya kaya naging 1-on-1 ang laban. Tanggurangan versus sulog na manok ay pambihira. Sa iyang inaugural address durante kan inauguration and turnover kan nagtalikod na simana pega tawran doon kan hoben alkalde nan isyu bakong sa edad kundi abilidad. Sigon ki Pilapil ang kaipuan sarong servidor iyon na magkakanigong sinseridad, dedikasyon asin tutong pagmakulog sa kapakanan kan mga constituentes bilang hoben na leader. Mauot niya na maging role model asin inspirasyon sa kapareho niyang mga hobenes. Nasa likod kan hoben alkalde bilang giya sa pagkakaigwanin toltol asin marhay na paggogobernar iyo mismo sa iyang kapamilya sinda dating alkalde Delpen Pilapil Jr. asin man GB Pilapil III. Mientras tanto maugmang pigpahayag kan alkalde na sa laog kan taon na ini mapuona na primerong kabtang kan construction kan modernong merkado publiko duman sa Banwaan kan Lagunoy. Ana 50 milyones na pundo para digdig ikan sa opisina ni Congressman Arne B. Pentabella. Piglalauman na iniurog pang mabusol kan ekonomiya kan Lagunoy na naging first class municipality sa oring termino ni dating alkalde JB Pilapil. Orgulyong sinabi kan alkalde na ang plano sa disenyo kay ni pag uurulayan pakan opisina niya siniba pang katabang na ahensya pega siguro niya na inima sa moderno kung ikukumparar sa saudan sa pagtaraid na banwaan. Dinagdag pa ni Pilapil na priority program niya iyo ang pagsustinir kan marhay na salud kan mga namamanwaan katakod kay ni papakarahayon kan lokal na gobyerno ang mga barangay, health center, an struktura, personalis, medisina, sinman, supply digdi. Afera kay ni mautman kan bagong alkalde na tawaan na atensyon ang mga programa sa edukasyon, social services, pasiorden, kabuhayan, komunikasyon, teknolohiya, infrastruktura, environmental protection, asinman and youth development. Pigtawaan man doon ni Pilapil na partikular niyang tututukan ang programa sa turismo sa paagikan pagkakaigwanin aktibong Municipal Tourism Office ang Lagunoy midbid sa mga maggayon asin makawiwiling kadagatan asin baybayon, kabukidan, waterfalls, mga salog asin native products.
pamusong tourism event tigdi yuan Samhud Festival na ipinangaran sa One Town One Product kaini yaon pa man ang Lagunoy North Piña Francia Regatta Festival. Mapera kaini pamberang tampok kan banwaan ang pagkakaigwanin sa radit na festival sa kada barangay na bistado sa manlaylay na produkto lokal arog ka na binanban, puto, tabla, ampaw asin kadakul pang iba. Kung hihilingon po ang lalawgo ni Mayor Jigo Pilapil ka na Lagunoy garuman nakakahawig sa kasi Vico Soto an alkalde ka na Pasig City. Sabagay, tama man po ang sabi ni Mayor Jigo Pilapil, bako man kung pag-uurulayan, pag-abot sa serbisyo sa mga kababayan niya to, ay man basehan ang edad, milita hoben, dahil makakagibo nin mga karahayan. Depende sa hoben. Ngunyan mas dakul po ang mga nagruruluwas na mga hobenes na mas tultul magpadalagan kan sarong syudad o banwaan. Isa duman sa mga gurangan naman, gurangan na sa pagkurakot ang iba. Kaya mas maray pa sa mga hoben na an abilidad talagang mga kunyan pa makisi-kisi. Tapos mayo pang karanasan sa pagkurakot. Isa duman man sa mga datihan na nanisip magparayaman pansadiring interes. Vico Soto sarok po yun sa hinahangaan na alkalde ka na Pasig City, digdi po sa tuyang nasyon, saka maski sa iba pang nasyon. Kung ang tao sana ang magpili nin mas itong mga hoben para mapakarhay ang puturo kan nasyon Pilipinas. Isko Moreno nakabalik bagang alkalde ka na Metro Manila. Hoben pa man ini, pero pag-abot sa serbisyo sa mga tao po, tinda po ang nagpapahiling na ehemplo kan tultol na pag-siserbi sa mga namamanwaan. Maano ka man kan mga gurangan na tapos dahil naman nagtuturultol sa indang mga trabaho bilang mga leader kan banwaan o nasyon, mas makabatiran pa sa pagkurapto, mas maray pa suhobe na. Ini po ang dapat isipon kan mga Pilipino. Daigwa po dyan, mga gurangan na, ugod-ugod na nga ni, harabo pang magharali sa posisyon bilang mga senador o congressman, iniisip ninda, habo pang ipaubaya duman sa mga hoben. Maski pa ano po, ako, dahil taman masabi na, milita gurang na. Kung sa eksperyensya, okay man. Kaya lang, pag abot sa trabaho, ang mga gurang, medyo maluya naman talaga, ang hiro. Ang iba nga ni, rilingaw na. Araw ki dating Senador Juan Ponce Enrile. Kinuha pang advisor ni Presidente Marcos. Ano pa manan, pagpaparagibuhon kayan, magpapara-receive, isa na nin mga, kumbaga, kwarta kan gobyerno. Samantalang tapos naman ang kapanahunan niya. Hali pa bagay ni duman sa dipuntong ang kasabay-sabay, dipuntong Ferdinand Edralin Marcos, ating presidente, ama ni Presidente Bongbong Marcos. Tigdi po sa satuyang nasyon, kadakol kan mga gus-gus ng politiko, harabo pang magharali sa pudir. Tapos dipisil digdita an iniisip ninda bako man sa kapakanan kan mga namamanwaan, pampamilya, personal na interes.
kung dawa nga ni gurang na kung tultul man an sa imong gibo iniisip mo so tultul na pagsiservisyo, okay lang yan. Pero kung gurang na an iniisip personal na interest, ay mayong kamugtakan po pag-arog na kayo ng sarong politiko. Marahay patistingon man ang mga hobe na maging leader. Hindi pag-abot ka siya kunyan baga age bracket. Laruan presidente dahil man pwedeng magkandidato ang sarong 22 anyos. Pwedeng magkandidato kung di ako napapasala 40 anyos pataas. Di po sa satuyang nasyon, kadakol na kan mga naging presidente na, di ba, mga gusgus na. Ay nga ni si Presidente Bongbong Marcos, ta, hobin-hobin pa. Dan maging presidente si dating Presidente Erap Estrada, medyo maedad-edad naman. Tapos ito si dating Presidente Fidel Valdez Ramos. Dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo, hubin-hubin pa man, kundi grabe man so kalukuhan na pinaggibo sa gobyerno. May pa burbaliog pa sa liog. Kan makasuhan po nin plunder. Ana talagang saro sa sinserong nagserbi, digdi po sa satuyang nasyon. Bilang presidente, si dipuntong presidente Noynoy Aquino. Kumbaga dahil ito nin nabaritaan ako na grabe ang korupsyon. Pero pag abot po ki dipuntong presidente Fidel Ramos, ki dating presidente Gloria Macapagal Arroyo, ay grabe po sa mga kalukuhan kayo sa gobyerno. Kumbaga, saro kaya sa nagpapatios kan sa tuyang gobyerno ang korupsyon. Pero inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram, nakaiba niya tapos pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. Sa lado technical si Cha Binaobra, yaon man si Chief Engineer Abelindo Toralio, asin duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Serdan Barasana, nagpapadyos mabalos kan sa idong daing sawang pagantabay.